Franco Adame, soy un estudiante del Centro Educativo Manuel Acevedo Serrano, Fe y Alegría, un estudiante de quinto B, y hoy voy a trabajar con lo que es una fogata al aire libre. A prender lo que es mi fogata sin los materiales requeridos que la profesora dijo. A proseguir. A prender nuestro fogón. Vamos a echarle un chin de aire hasta lograr prenderlo. Cogemos un chin de este material, el cual es muy bueno. Luego del material ya echado con un chin de pajilla de una mata de coco, proseguimos lo que es a prender nuestro fogón. Y aquí lo tenemos encendido. Como pueden ver, aquí está nuestra fogata al aire libre. Pues ya culminado con lo que es el video de la fogata, pude aprender a cómo encender una fogata sin gasolina, sin tener que requerir de algún plástico, solamente hasta con hoja seca podemos encender una fogata. Gracias.